Тыгейтигер отулете хүмрибитинде үрдүнен күннәгы түбүк бүппет билин кыстыкка кириге белемнени тетимнәхтик баранюр болуын күндәден эхлегер бар күндәдә графирма үлетен камнан тунан келер сүжекке. Күндәдә графирма кысты көрсөргө белемненер. 2012-12 сылларга тутулган кирбит хотоннорго хәрмөн летегитуллар. Кайсто барты 500 төрдөн бир сөйлө ахмантан сөз беһон биренирей. Тыңны төһелигине денирейдер турукта хотонноргар бастакындан үле барар. Ол кенне субай сөйө кыстыкта хәрге хотонугар хәрмөн летегитуллыктак. Эбге хотон аварийный ва турукта быйыл хаддар кыстан тахыбы кежемит буланныгыт. Онны уснан табак саналбан быйыл төрөп жүйе болан быйылгы тарбияхтыреме бу катахылларга ме кысталарга ме туак услуга конолорбут. Күндәдәтәге үтсәгә быйыл саңа оборудованияннан качылланнар оңорон тахарар продукцияларын аксаны дараһа дәлбәбитин белетилләр. Бутык көрдөрөр оборудованияны сәргә саңа үт тахар онны уас масыналамыттар. Онон үләһеттер үрүңилгәне сомсонларга юре көтө үлелилләр. Хәнү тәһәмәл бә 4 тонна 4 тонна үтү эдебит күнгә. 300 чакырды кора татыга барар. 200 йогурт холобор күнне амал. Бөгем турсами 100 бен холобор бар турар. Көнөттөр арыңырып тонна чахан. Күндәдәге маны сәргәзие баһына каһастыбай 2-5 сылтан тәрелләнделер. Огыру таһын үннәриннән жарыктанар номно бая опытта каһасты салаячыта Евгений Замятин быел үйнү өлгөмин белетир. Аңарда соғыр суыны сайын устата 2 тақса тоннаны атылаты биддир. Бу күннәргә капысты хомурын сагалыр буланнах. Хүбе 3-4 быһамын муньямын да то Балтыска ярмарка келерек бит. Толанрады баһаны быһарыр булуну. Мына быһан улган тепилишелер дәпти диемтага. Онны готтага. Унтимир хохтайна улган тумдүренә. Бу курды күндәдән эхлегерты хәстәтен бары салатыгар көһүңгү битәһек күннәре баттаһа хүлә көстөр гуяр. Күннән Антон Ведгар Николаев, Саха телевидениета, Нюрба.